Gary. Di sini saya ada di salah satu villanya Oka di Desa Mayong. Kita coba lihat suasana villa yang begitu asri. Di sini ada 2 kamar. Wah, ini salah satu kamarnya dengan 2 tempat tidur dan kamar mandi. Ini ada pintu kemana nih? Wow, berat sekali ya. Kayak udah lama nggak di tempat ini. Wah, wow, ternyata ini pintu connecting ini kayaknya. Oh, serem. Wow. Mohon maaf. Sebentar. Oh. Apa tuh bunyi? Apa tuh? Ya, tuh. Kita coba. Oke. Tadi ada suara apa tadi? Wah, ternyata kawan kita